Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кивӗ Шупашкар открыткӑсем ҫинче. Унта пӗрремӗш троллейбус ҫула тухнине тата кӳлемӗш вырӑнӗнче пулнӑ урам сӑнӗсене курма пулать. Оренбургра Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи уй кунӗ иртет. Унта Чӑваш Ен делегацийӗ те хутшӑнать. Шупашкара маунтинбайк енӗпе иртекен Раҫҫей чемпионатне 22 регионтан 300 ытла спортсмен килсе ҫитрӗ. Ҫак кунсенче Оренбург облаҫӗнче Атӑлҫи уй кунӗ 2014 ял хуҫалӑх форумӗ иртет. Унта Чӑваш Ен делегацийӗ те хутшӑнать. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пырать. Программӑпа килӗшӳллӗн Чӑваш Ен делегаци Оренбургра ял хуҫалӑх техникин куравӗпе паллашрӗ. Выльӑх-чӗрлӗх тытӑмӗнчи ҫитӗнӳсене, ял хуҫалӑх ҫимӗҫӗсене пахаларӗ. Ял хуҫалӑх куравӗнче Чӑваш Республики те хӑйӗн экспозицине тӑратнӑ. Унта агропромышленноҫ комплексӗ ҫӗнӗ технологисемпе ӗҫлессине, ҫӗре биологи хӑйне евӗрлӗхне шута илсе пӑхнине, инвестицисем хывассине мала хунине кӑтартнӑ. Унсӑр пуҫне Чӑваш Ен республикӑра туса илнӗ продукципе те паллаштарчӗ. Хамӑр республикӑри ун пек уй кунӗсем эпир кашни ҫулах ирттеретпӗр. Но кунта калас килет, эпир килнӗ 10 ял хуҫалӑх предприяти ертӳҫисем кӑсам дилерсемпе кунта калаҫаҫ. Вот калас килет, John Deere техника пирӗн нумай усӑ кураҫ республикӑра. Паян тата виҫӗ посевной агрегат туяма тесе лайӑх скидка параҫ тесе шантарчӗҫ пире. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра пирӗн ҫӗнӗ виҫӗ агрегат республикӑра пулать. Республика делегацийӗ ял хуҫалӑхне аталантарас ыйтупа ирттерекен канашлӑва та хутшӑнчӗ. Унта Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗ Николай Федоров тата Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи федераци округӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич та хутшӑнчӗҫ. Аграри секторне аталантарасси, ял хуҫалӑхри предприятисене вӑй илме ҫӑмӑллатнӑ кредитсем парасси, ялта ҫӗнӗ кадрсем хатӗрлесси. Канашлура тӗп ыйтусем ҫаксем пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Александр Петров. Шупашкарта пӗрремӗш маршрутпа ҫӗнӗ троллейбус ҫӳрет. Вӑл ытти транспортран аяларах. Ку кӳмепе ҫӳрекенсемшӗн меллӗ теҫҫӗ. Хальлӗхе ӑна пирӗн хулана тӗрӗслеме илсе килнӗ. Ҫӗнӗ троллейбуспа пирӗн ӗҫтешсем те ярӑнса курчӗҫ. Ҫак троллейбуса Энгельс хулинче туса кӑларнӑ. Кивӗ машинӑра виҫӗ картлашка пулсан кунта пӗрре ҫеҫ. Кунашкал троллейбуса хӑпарма та чылай меллӗрех. Ҫӗнӗ транспортра сусӑр ҫынсене Тата ача амӑшӗсене кӳмепе кӗме пандус та вырнаҫтарнӑ. Вӗсем валли ятарлӑ вырӑн та туса панӑ. Машина миҫемӗш маршрутпа ҫӳренине, вӑхӑта тата сывлӑш температурине салонри электронлӑ табло ҫинче курма пулать. Ҫак ҫӗнӗ троллейбусра, паллах, ҫӗнӗ улшӑнусем пур. Мӗншӗн тесессӗн пассажирсем валли салонра кондиционер пур. Ҫак кондиционер водитель валли те ӗҫлет. Шӑрӑх ҫанталӑкра, паллах, пассажирсене ҫак япала питӗ кирлӗ. Ҫак машинӑна Тралза завод регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем курава илсе килнӗ. Халӗ вӑл мӗнле ӗҫленине Шупашкарта тӗрӗслеҫҫӗ. Завод пире ҫак троллейбуса пӗр виҫ эрнелӗхе опытлӑ майпа ӗҫлеттерме хӑварчӗ. Ҫак вӑхӑтра эпир ӑна ӗҫлеттеретпӗр. Халь вӑл пӗрремӗш маршрутпа лини ҫинче ӗҫлет. Вӑл мӗнле ӗҫленине, унӑн агрегачӗсене, мӗнле ҫӗнӗ енӗсене, хӑйне мӗнле кӑтартнине ҫак вӑхӑтра пирӗн пӗлмелле. Ҫӗнӗ троллейбусра питӗ хӑтлӑ тата вӑл шавсӑр ӗҫлет. Кунашкал техника пассажирсене килӗшет пулин те пирӗн хулана вӑл хӑҫан ҫитесси паллӑ мар-ха. Ҫӗнӗ техника ултӑ миллиона яхӑн тӑрать. Пирӗн хулара ҫӳрекен троллейбуссенчен икӗ хут хаклӑрах. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Уявсемпе открытка ярса саламлас йӑла юлашки вӑхӑтра манӑҫса пырать. Анчах халӗ Чӑваш Енре пурӑнакансем тӑванӗсене тата паллаканӗсене Шупашкар сӑнӗллӗ салам хучӗ ярса пама пултараҫҫӗ. Кӑҫал культура ҫулталӑкӗнче Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗ 75 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Кунта 20 пине яхӑн картина упранать. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗринпе халӗ куравра ҫеҫ мар, открыткӑсем ҫинче те паллашма пулать. Раҫҫей почти ӳнер музейӗнчи ӗҫсенчен 14 открытка кӑларнӑ. Мана мӗн тӗлӗнтерчӗ, Шупашкарсене, Шупашкар кӗтессене кӑтартнӑ картинӑсем. Питӗ хитре, питӗ илемлӗ, питӗ тӗпчевлӗ картинсем теме пулать. Ирхи Шупашкар, вот халь ӗнтӗ халь шыване путнӑ Шупашкар, ҫав урамсем те пур. Пирӗн ватӑ хитре Шупашкара нумай художниксем хӑй вӑхӑтӗнче ӳкернӗ. Вӗсен хушшинче Спиридонов, Сверчков, Зайцев пулнӑ. Эпир те ҫамрӑк художниксем хам тӑван хулана, тӗп хулана хамӑр картинсенче ӳкерсе кӑтартма тӑрӑшрӑмӑр. Акварель билингуаш пулан ҫуллӑ сӑрӑсемпе ӳкерсе кӑтартрӑмӑр тес пулать. Хӗрлӗ площадь, пӗрремӗш троллейбус, ҫавсем ӗнтӗ ыттисем те пире мӗнле каласан калас пулать хавхалантарчӗҫ. Художниксем ҫак илемпе киленнипе ҫеҫ ҫырлахман паллах, ӑна пир ҫине асӑнмалӑх куҫарнӑ. Халӗ ҫак картинсенчен хӑшӗ-пӗрне открытка ҫине куҫарнӑ. Николай Садюковӑн пуххинчен 13 картина суйласа илнӗ. Чӑваш ҫӗрне чылайӑшӗ Андриян Николаев ячӗпе ҫыхӑнтарать. Ҫакна та шута илнӗ. Виҫӗ открыткӑна чӑваш кӑйкӑрне халалланӑ. Николаевпа Терешкова туй тунӑ пирӗн чӑваш ҫӗрӗнче кунта. Вот ҫав саманта Николай Васильевич Овчинников художник ӳкерсе кӑтартнӑ. Вот ҫав ӗҫе эпир ӑна кӑтартмастпӑр музейра, анчах вот открыткӑсем ҫинче ӑна ҫынсем ҫавна туянса пӑхса илме пултараҫҫӗ. Открыткӑсен пуххине Раҫҫей почти татах пуянлатасшӑн ҫитес серисене республикӑри паллӑ ҫынсемпе тата наци хӑйне евӗрлӗхне палӑртакан ӗҫсемпе тӑвасшӑн. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дарина Игнатьева, Сергей Рябчиков. Кунта ҫарти пекех ҫирӗп йӗрке. Шупашкарти Калинин районӗнчи 50 ача ҫак самантра чатӑрсенче пурӑнать. Раҫҫей ывӑлӗсем лагере арҫын ачасенче патриотизм туйӑмне ҫирӗплетес тӗллевпе йӗркеленӗ. Занятисене чӑн-чӑн пожарнӑйсем, йӗрке хуралҫисем тата ытти ҫар тытӑмӗнчи специалистсем ирттереҫҫӗ. Ӗнерхи кун ачасемшӗн уйрӑмах пӑлхануллӑ пулчӗ. Вӗсенчен чылайӑшӗ пӗрремӗш хут парашютпа сикрӗ. Ҫамрӑк салтаксем чатӑр лагерӗнче пиллӗкмӗш кун пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем кунта спорт вӑййисене хутшӑнса кӗлеткене ҫирӗплетеҫҫӗ, ҫар дисциплинисене алла илеҫҫӗ. Ҫамрӑксенчен чылайӑшӗ лагерь вӗҫленнӗ ҫӗре пулас профессине те суйласа хурать. Хӑй пурнӑҫне ҫарпа е ҫӑлав структурисемпе ҫыхӑнтарма тӗллев тытать. Лагерьте акӑ пожарнӑйсем те пулчӗҫ. Вӗсем ачасене пушар сӳнтермелли хатӗрсене кӑтартрӗҫ. Ҫар тумне тӑхӑнса пушар вӑхӑтӗнчи йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме пултарнине те кӑтартма тиврӗ. Никита Солдатов Раҫҫей ывӑлӗсем лагере пӗрремӗш хут килнӗ. Ӑна тӳрех взвод командирӗн тивӗҫӗсене шанса панӑ. Кунти пурнӑҫпа кӑмӑллӑ каччӑ, интересли тем чухлех тет. Ӗнерхи куна вара вӑл лагере килнӗренпех кӗтнӗ. Каччӑсем парашютпа сикрӗҫ, чылайӑшӗ пӗрремӗш хут. Кӑшт хӑратӑп, анчах сикетӗпех, тет Никита. Шкул хыҫҫӑн Рязаньти десант училищине вӗренме каяс ӗмӗтпе пурӑнать вӑл. Кунта вӗренни кирлӗ пулатех, тет. Умра тепӗр пилӗк кун. Анчах ачасем кунта ҫитес ҫул та килме хатӗр. Раҫҫей ывӑлӗсем чатӑр лагерӗ йӑлана кӗнӗ пулӑм ӗнтӗ. Ҫамрӑксене улттӑмӗш ҫул пухать вӑл. Шупашкарта ҫак кунсенче маунтинбайк енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ иртет. Чӑваш Ен иккӗмӗш хут сумлӑ ӑмӑртӑва йышӑнать. Ҫак спорт тӗсӗ ҫамрӑк пулин те халӑх ӑна килӗштерни курӑнать. Ӑмӑртӑва 22 регионтан 300 ытла спортсмен хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Кунсерен ҫӗршер ҫухрӑм парӑнтарса шӑм-шака ҫирӗплетнӗ, хӑвӑрт ярӑнакан велосипеда авӑрланӑ, ҫӗнтерме тӗллев лартнӑ хыҫҫӑн спортсменсем ӑмӑртӑва хутшӑнма хатӗр. Мускав, Санкт-Петербург, Чӑваш Ен спортсменӗсем пурне те шиклентереҫҫӗ. Вӗсем яланах малтисен йышӗнче. Тӗрлӗ ӳсӗмпе пайланнӑ хӗрарӑмсемпе арҫынсем кросс-кантри тата пурте пӗрле старта тӑрса мала тухассишӗн ӑмӑртрӗҫ. Паллах, кун пек чухне ӳкесси те пулать. Чӑваш велочупуҫисене Европа, тӗнче шайӗнче лайӑх пӗлеҫҫӗ. Вӗсене парӑнтарма йывӑр. Ирина Калентьева, Вера Андреева тата ытти ҫӑлтӑрсен ячӗсене кунта кашниех пӗлет. Ксения Кирилловӑпа Ольга Терентьева йӑхташӗсен ҫитӗнӗвӗсемпе хӑпартланса Раҫҫей чемпионачӗн кросне тухрӗҫ. Унччен маларах Китай, Итали, хамӑр ҫӗршыв тупӑшӑвӗсенче ӑсталӑха туптанӑ. Анчах телей кайӑкне хальхинче тытаймарӗҫ. Челябинск облаҫӗнчи Эльвира Хайруллина, Самарӑри Елена Гоголева, Удмуртири Анна Коновалова пьедестал ҫине хӑпарчӗҫ. Арҫынсен хушшинче Удмуртири Антон Гоголев, Мускавран Антон Степанов, Удмуртири Евгений Печенин спортсменсем ылтӑн, кӗмӗл, бронза медальсем илчӗҫ. Елена Гоголева паян ҫуралнӑ кунне уявлать. Мӑшӑрӗпе вӗсем ҫавнашкал ӑмӑрту вӑхӑтӗнче паллашнӑ. Ҫавӑнпа ҫемье пурнӑҫӗ ытларах пуйӑспа, велочупура иртнине пытармаҫҫӗ. Кунта ҫӗнсе илнӗ медальсем вӗсемшӗн питӗ хаклӑ пулнине палӑртаҫҫӗ. Ҫырма-ҫатра тӑрӑх тусан ҫеҫ йӑсӑрланса юлать. Апла пулин те каччӑсемпе хӗрсем малтан мала вӗҫеҫҫӗ ҫеҫ. Вӗсене пӗрремӗш ҫеккунтран пуҫласа юлашки тапхӑра парӑнтариччен ҫывӑх тусӗсем, тренерсем, тӑванӗсем хавхалантараҫҫӗ. 15-16 ҫулхи хӗрсен йышӗнче тупӑшма тухнӑ Мария Семеновӑна хавхалантарма Вӑрмартан, Шупашкартан тӑванӗсем килнӗ. Вӑл, ну, питӗ лайӑх хӗрача вӑл. Ну, питӗ кӑмӑллӑ, каларӑм-ҫке, питӗ ӗҫчен. Амӑшӗ, да, Черепанова Светлана Геннадьевна, вӑл мӗн пулса, выступать туса нумай таҫта та ҫитсе вӑл пултаруллӑ хӗрарӑм. Маунтинбайк вӑл ҫамрӑк вид спорт видӗ. Мӗншӗн тесен ӑна Олимпиадӑн программине нумай мар вӑхӑт хушши каяллахрах кӑна кӗртсе. Но пирӗн чӑвашсем вӑл спортпа питӗ лайӑх выступать тӑваҫҫӗ. Ну, тӗнче чемпионатӗнче те, Раҫҫей чемпионатӗнче. Халь ҫав соревнованисенче хушӑннипе лайӑх результатсемшӗн пире вот федеральный программа теҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпир халь кунта центр строить тӑватпӑр. Раҫҫей маунтинбайк чемпионачӗ Чӑваш Енре вырсарникунччен иртет. Ирхине 10 тата 12 сехетре кросс-кантри ҫак спортӑн ҫӑлтӑрӗсем старта тухӗҫ. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика. Чӑваш Енре аталанакан ҫӗнӗ спорт тӗсӗсемпе малалла паллаштаратпӑр. Шупашкарта пурӑнакансем кӳлемӗшре байдаркӑсемпе тата каноэпе ҫӳренине курнӑ ахӑр. Ҫак спорт тӗсӗ пирки тата ӑна ӑҫта алла илме май пуррине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Паян «Энергия» спорт шкулӗн ҫамрӑкӗсем кӳлемӗшре байдаркӑпа тата каноэпа ишме вӗренеҫҫӗ. Кунта спортсменсемшӗн условисем питӗ меллӗ. Пысӑк шыв ҫинчи пек хумсем ишме кансӗрлемеҫҫӗ. Пурӗ секцие сакӑр ҫултан пуҫласа 45 ача вӗренме ҫӳрет. Тренировкӑсем ҫулталӑкӗпех иртеҫҫӗ. Хӗлле ачасем йӗлтӗрпе чупаҫҫӗ, кӗркунне спортзалта тата йӗлтӗр роллерсемпе ярӑнаҫҫӗ. Ҫакӑ чӑтӑмлӑрах пулма хӑнӑхтарать тата кӗлеткене ҫирӗплетет. Айккинчен пӑхсан каноэпе пынӑ чухне алӑ ҫеҫ ӗҫленӗ пек туйӑнать. Тӗрӗссипе, кӗлеткен мӗнпур мышци ҫирӗп пулмалла. Александр Кочкин тренер палӑртнӑ тӑрӑх, тренировкӑсем пысӑк ҫитӗнӳсем кӳреҫҫӗ. Ҫамрӑк спортсменсем ӑмӑртусенче час-часах ҫӗнтерӳҫӗсен йышне кӗреҫҫӗ. Паян вӗсем Саратов облаҫӗнчи Энгельс хулинче иртекен Раҫҫей чемпионатне тухса кайрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Антон Вовк. Канмалли кунсене Чӑваш Ен наци телевиденийӗпе пӗрле ирттерӗр. Малалла пирӗн эфирти чи интереслӗ кӑларӑмсем пирки. Валерий Ярды Ҫӗмӗрлери интернат шкулта вӗреннӗ чухне тӑван килне пӗренешӗ хӑвӑртрах ҫитес тӗллевпе велосипед туянса пама ыйтнӑ. 1972 ҫулхи Олимп вӑййисен чемпионӗн пурнӑҫӗпе на Олимпе кӑларӑм паллаштарать. Ыран тӑхӑр сехетре курма пултаратӑр. Килӗшетӗп. Пире мӗнле чӗнеҫҫӗ, сеньор? Формана пурами, ӑлтта. Формана пурами, ӑлтта. Сарана адрес ыйтмаҫҫӗ вӗт. Канмалли кун 10 сехетре яланхи пекех илемлӗ фильм. Хальхинче «Попугайлӑ хӗрарӑм» картинӑпа паллашма пултаратӑр. Он где-то здесь. Воспоминания о Марухине. Дмитрий Михреевӑн ҫак картини кӑҫал Шупашкарти кинофестиваль программине кӗнӗ. Кинофорума килсе курайманнисем ӑна пирӗн эфирта курма пултараҫҫӗ. 1992 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчи кашни сехете, кашни минута астӑвать Валентина Егорова. Ҫак кун марафон енӗпе Олимп чемпионки пулса тӑнӑ вӑл. Спортсмен аса илӗвӗсем на Олимпе кӑларӑмра. Вырсарни кун тӑхӑр сехетре курма пултаратӑр. Ҫук ӗнтӗ, Федосий. Эпӗ хам шырап. Кӗтӳҫре юлашки кун ҫӳретӗн. Атя. Ялти доярка Людмила Никитина хӑй пурнӑҫне улӑштарма шутлать. Сӗтел-пукан лавккин ертӳҫинче ӗҫлеме пуҫлать. Выльӑх-чӗрлӗхне сутса ярать, ывӑлӗсене вӗрентме хула учительне чӗнсе илет. Анчах хӗрарӑм ҫапла майпа хӑй телейне ҫухатас патнех ҫитет. Ҫемйине сыхласа хӑварайӗ-и вӑл? Кун пирки «Пӑру ҫулталӑкӗ» фильм. Вунӑ сехетре курма пултаратӑр. Модная свадьба проекта хутшӑнакан ҫамрӑксем хӑйсен туйне ӗмӗрлӗх асра юлмалла ирттересшӗн. Хальхинче вӗсем ташлама вӗренеҫҫӗ. Пять, шесть, семь, бедро. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Вот, молодец, Айты. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.